naman guys, gagala na naman tayo. Wala tayong Robinson. Kasi sobrang init. Pupunta tayong mall. Sobrang init guys. Yan. Today is Sunday. It's family day. Okay. Yan, kasama natin si baby boy. Maglalaro si baby boy. Yan, kasama din natin yung pimples kung malaki. O, kasi yan. See you there. Bye. Go, bebe. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Robinson. Here na. Sir Robinson. Dito din mo. Yan ang Blippi ngayon. Doon sa Amancio. Blippi! Hi! Mama! Blippi! Blippi! Ayan, Blippi oh. Blippi! Blippi! Yan o, Blippi! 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 Ha? Yay! Yan. Blippi! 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 Kaya na boy. Bye-bye. Ikot mo siya. Ikot mo.
pa? Pa. Ha? Tayo si Bibi. Ha? Ha? Tayo si Bibi. Tayo ang Bibi. Kumayang bata. Alam mo yung matanda doon? Ha? Alam mo yung matanda doon sa katabi namin? Ay, matanda. Yung katabi namin kanina. Sabi niya, amoy pupo. Ha? Ha? Kakaya ka. Nakakapagod. Ha? Nakakapagod. Boy, Blippi. Blippi na. Blippi. Alam mo yung ano doon? May mga punching bag doon na maliliit. Ah. Suntok-suntok niya eh. Sabi siya. Happy na yan, Bibi Boy. Tingin, patingin. Patingin, Bibi Boy na yan. Happy? Happy na yan. Blippi! Bastos ka? Palit ka muna. Palit na, palit. Blippi! Palit ka muna. Huwag ka mo. Palit muna siya. Grabe. Gusto niya bowl eh. Dapat yun na lang bowl niya oh. Bye-bye na. Bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye, Blippi. Bye-bye, Blippi.
mo.